Ukutsho umfundisikazi wampha uyatsho uZamabhele. By the way, uZamabhele bafethu ndiniphathele yena namhlanje. Udrayiva, thenga udrayiva kanika abantu bam ithemba. Uzawube thetha apha uZamabhele ngobani ixesha eSouth Africa ixesha lakhona ngu1:30. E-UK ixesha lakhona ngu12:30. Enkosi ke mntase Bhelekazi. Ndisaza kubonga xa ungenayo phaa, ndikubonge driver kanika abantu bam ithemba. Yes, nguye ke uZamabhele ke bantu benkosi. So into endiza kuyenza ke ndizawuleqisa kangangoko ndikwaziyo namhlanje, ngoba kusafuneka kungene abefundisi bam uZamabhele kanye uPastor Miselo, Namabhele Miselo. Kusezawungena noPastor Phumeza Thetha, injini kanika abantu bam ithemba. So kuzawuba busy namhlanje, kuphinde kungene uprofethi or / umfundisi uSabatha.